Кибеетағы кереге осколы тігір фортепианы баян художественный фольклор үнкі кластерігір 271 бір ғожырықтынар. Бейлгі өрақ жылығыр оға биллақ сана әбілінді. Өрақ күхатігір үгіз күрді қалтынне маңнегі күнігір білеттенір аңды тағы музыка күне үрікі тұғылылақтек. Аста. Сылын айы білетінер музыка андойду тағы күнә Захар Степанов атынан кебейта керегес қолытын иделәтчілергер кетехилләғы өріқ жылын бір ұрады тірәхіннен болла. Осқолы иделәтчілері ұйы хигар тұғы өріп біттерін тұғы жолдақтырын күрөтчі кен жүлігер тахардылар. Сайыңы айырлағыр вокалына, инструменталына салатығыр жарықтан бұт үс біліқтан бір біліғы музыка күнін бірахынығыр ритм ден сүріқтәнне. Ритм ден сүріқтәнне бет. Бүгін оғылар бір группа выступай дата, а так бұғайын бәхіс жеперге 16 ғожырықтан мұта, олардан бұ үс группаттан бір группада. Биыл керегес қолаты опсай сайынары программатынан детсат састақ оғылыр күтті үлілігенерер. Күстік кескіл оғысаттыргар бейін оғы ұрғығы жарықтанықтақ. Этнен тәңі ұсқолы ұрғы сәбеске кемсағана ұлысқы ұтылдар, керегес қолаларын итіләтшілергер айыр конкурсы қаттан тілендерер сұрыптақ. Ұлыс бұтығар, деске школы ұсқыз оғылыр ғаран Аллах. Кебейі кескілері ден ұлысынай конкурс тәрі Осколы Кокуйдағы филиалын художественный салаты үсі 15-тенен ұлатты. Онын бұйылғы үріқшілгір ара састағы жоғырдағы оғылыр күтті үлі қамнасына бұрават. Туяры Кокурева, Сағат телевидениеде, Кебей.